ni litnak leitlun deng tiang. Miphun hmuahhmuah in Bawipa cu an thei sal ding ih vanrang deng khal in a hnenah an kir ding. Citin le hnam tin in amah an bia ding. Saam nambat 22, fate 27. Pathian cu kanmah lawngin kan biak a tawk lo. Mizapi a hnenah an kir sal ding. Leitlun miphun hmuahhmuah kanmah thawn a hmaiah kan kun ding ih kan biak ding. Pathian thu in a sim cia vekin a cang taktak ding a si. Saam cangantu in Bawi Jesuh leitlun a rat hlan kum reipi ah Pathian ṭongkam a rak ngan. Bawi Jesuh leitlun a rat tikah a famkim ding thu Matthai bung 24, cang 14 ah a sim. A cuih Pathian ṭongkam tlamtlintertu dingah Thlarau Thianghlim a ra ding thu Tirhthlah bung 1 cang 8 ah a sim a si vekin Pentecost ni a ra taktak. Dungthluntu John in Pathian hnen ihsin larnak a hmuh tikah Saam nambat 22, a fate 27 ah a sim ciami vekin a famkimmi a hmu. Curuangah Thuthang ṭha mi pakhat hnenah kan sim tikah rei lo te ah a cemral cing dingmi kan leitlun nunnak hnakin a thupi sawnmi sankhuk hrang hnaṭuannak ah kan tel ve tinak a si. Mi pakhat a piangthar ih baptisma pek a si tikah Pathian hmin a thang, a uknak a karhzai, duhdawtnak in a ukmi leitlun ah kan tam sinsin tinak a si. Nang le kei khal nitin mi pakhat hnenah Pathian rundamnak thu simnak in sankhuk hrang hnaṭuannak ah Pathian in kan tel ve ding a duhmi a si. Kan tuah theimi a si. Khuitawk in kan thok thei, kan innhnen, kan hnaṭuannak, kan rualpi mi pakhat hnenah Khrih duhdawtnak thu simnak in kan thok thei a si. Cutin mi pakhat hnen na sim tikah a tawp lo ding, a karhzai sinsin ding. Pathian cu a ṭha tuk ih midang hnenah sim awk lo ṭha a si lo. Cutin Pathian duhdawt zaangfah lainatnak thu mi pakhat hnenah na sim tikah na sungah Pathian Thlarau cu huham cahnak thawn hna a ṭuan a si ti theihngilh fawn hlah. Pathian hnenah kan rinumnak cu leitlun deng tiang mi pakhat hnenah a rundamnak Thuthang ṭha kan simnak in langter a si. Pathian hmin thanter dingin nangteh ziangtin na tel ve? Pathian uknak leitlun deng tiang karhzaitertu, kauter sinsin dingin thil fate vek a si nain man nei zetmi ṭuanvo na nei ve a si ti theihngilh hlah. Tuihni ah mi pakhat hnenah Pathian hmin thanter ve aw.